kardom nang litum la ingom la ke karbi video channel pinila so video long nang litum phan jike video na paklang ponpo nang litum la so video kijut an lang non nang litum phan ta nili isi question na arju ponpo nang litum la so question answer nili phan comment long tokra na pachnik tha te pinia video chengche phra nang litum phan isi na chuni rigla nang litum jong se so channel long pin si video ke lang cheng lang ponote nili channel subscribe ikatha lapen bell icon ta nang litum press ikatha nili ka upload video nang litum aprangsi kelang polong ji phat te pinia video lang posana pini jikel aprangsi question ke lapolo question number 1 pirthelong phake ong nai konarlo nang litum answer mathai tha answer ke lapolo China long nang litum matha tengpen chokloma the next question number 2 India long konarlo arbe ke jang nai nang litum answer ta mathai tha nang litum matha tengpen chokloma langi tha answer ke Meghalaya long the next question number 3 India konarlo MP Lok Sabha ke ong nai nang litum answer ta mathai tha nang litum matha tengpen chokloma langi tha Uttar Pradesh long the next question number 4 konatlo sa ke junnai nang litum answer mathai tha kona country lo sa ke junnai answer ke India long nang litum matha tengpen chokloma langi tha the next question number 5 India long lun ke ong nai cinema men kopila nang litum answer mathai tha answer ke Indrosowa 71 ta lundu the next question number 6 State Bank of India aprang amen kopila nang litum answer mathai tha nang litum matha tengpen chokloma langi tha answer ke Bank of Bharat the question number 7 Black Rose akiga rose konar lo kelong nang litum answer ta mathai tha nang litum matha tengpen chokloma langi tha Turkey long si Black Rose kelong the question number 8 Bogbog thesre ma hanlo nang litum answer ta mathai tha Bogbog han ma thesre lo nang litum matha tengpen chokloma langi tha thesre question number 9 India long modern amunit pu maphan loki pucheng nang litum answer mathai tha answer ke lapolo Raja Rammohan Rai phan the question number 10 kona ratang kalang lo Ganesh arnam a photo kedo nang litum answer mathai tha Ganesh photo kedo tangka kana laido laki Indonesia lo non nang litum phan isi question arju ponpo nang litum answer komelong nang pikta C vitamin ke ong nai athesre men kupila nang litum answer komenalong tokra nang pachini ikta C vitamin ke ong nai athesre men kupila nang litum jong si la so video lang ne san laponte like comment la penjir pojir piap manta share ikta te pinia video paan sekang tonlo next video long le chitong pontu sunan bye